Ffarwel I blwy Llangower ac i'r balad diriandeg. Ffarwel fan Wilgariad, nid wyf yn enwyneb. Rwy'n mynd I wlad y Saeson am calan fel y plwm, I ddawnsio flaen y delyn ac I chwarae o flaen y drwm. Ffarwel I hiwi becws, boi diogla bara iach. Fy nilyn I drwy nyddiau, fel emyna capel bach. Ffarwel I chitha hogia, plas coch a plas yn dre. Os cael eich cwmni eto, wel Duw a wyr ymle. Ffarwel I Capel Celyn ac I ysgol fach y parc. Rwy'n mynd I ddinas Lerpwl I drio gwneud fy marc. Ac os bydd y barman yn cynnig joch o ddŵr i'w roed am fel y whisky, wel gwrthod na I siŵr.